Mi estas en mia giardino. Jen estas mia loca tomato planto. Kai gi estas la sola kiu toleras Everglades tomato. Jen en ujo estas kokus planto. Estas mia nova lichi planto. Dudek jaroj mi havas mango arbo. Estas considerata inter la plej dolĉaj. Saluton. Do mi havas multaj da aloe vera plantoj. Kaj nun antaŭ mi forhakas miaj kelkaj banano plantoj, mi volis ke vi vidu ke baldaŭ mi manĝos iujn bananojn de mia ĝardeno. Tiu ĉi arbo estas karambolo, estas granda kaj donas fruktojn kelkfoje jare. Mango de la najbaro kaj mia dua granda mango arbo. La birdoj kantas. Mi konstruis la barilojn inter mia domo kaj la najbaro. Jen granda kvanto de mangoj. Mi ĵus manĝis Surinam ĉerizo, ne estas preta. Mi jam manĝis multe de la arbo kaj ne restas multe. La sapodila estas mia plej granda arbo kaj ĝi baldaŭ fruktos almenaŭ floros. Jen la unuaj floroj de mia sapodilo. Kaj estas kelkaj fruktoj en la arbo. Sed mi de la pasinta jaro, sed mi tute ne vidas la fruktojn. La arbo estas relative densa. Mortas tanĝerinan arbon kaj jen Esperanto flago kaj jen kun ananaso. Kaj jen mi aĉetis ĉe la vendejo de Kostariko grandan ankoraŭ banano kaj estas makademio. Makademio havas danĝeran folion, do ankaŭ sur la arbo kaj ankaŭ kiam la folios falas estas dorna kaj povas sangigi vin. Estas ne facila arbo por kreskigi. Estas malmultaj fruktoj. Estas la estas unu floro. Floras denove kaj estas kelkaj komenco de nuksoj ĉi tie. Sed mi dubas ke mi ricevos bone. La floro estas ĉi tie.